¿Alguna vez has visto un gato con ojos que parecen joyas? Te presento al Khao Mané, conocido como el gato de ojos de diamante. Esta raza tiene sus orígenes en Tailandia, Bangkok exactamente, donde eran considerados símbolos de buena suerte y protección. Lo curioso de esta raza es que eran exclusivos de la realeza y cualquier intento de sacarlos del país era motivo de cárcel. Sus ojos pueden ser de diferentes colores, lo que le da un aire de misticismo y fascinación. Además de su belleza, son conocidos por ser increíblemente afectuosos y juguetones. El Khao Mané no es un gato, es una joya viviente y un misterio con bigotes.